Haino hai Home Minister Amit Shah ni mungwi social media o post khlaimani majra o paithago tangsalo khoroksa borokno arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Mung Jahir Uddin. Patimungo kwrwngjak tei khoroksa borokno tangsal horo arrest khlaikha police. Mung Alu Mia. Kwraksalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha hwnwi sakha police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithani kisasuk sal swkang Jahir Uddin mungwi khoroksa social media o Home Minister Amit Shah no twi dalbidal post rwmani koktwma. A patimungno rwgwi Jahir Uddin ni mungwi thana o khlaijakha FIR. Patimungni koktwma mankheno a borokno romnani bagwi chaitogwi naitugmungo ongkhormani police. Tangsalo Jahir Uddin no Durganagar amchaini arrest khlaiwi tubukha Bishalgarh thanani police. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmani yagulo sawi mankha tei khoroksa borokni mung. Paithago Lokhibel amchaio tangsal horo Alu Mia mungwi tei khoroksa borokno arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. আজকে সকালে একটা case register হয়েছিল আমাদের এখানে ফেসবুকে ডেরোগেটরি মানে স্টেটমেন্ট দেওয়ার জন্য বা শেয়ার করার জন্য union home minister, honourable union home minister Amit শাহর ব্যাপারে। তো ওই কেসটার মধ্যে জাহির উদ্দিন বলে একজনকে আমরা আটক করি। তারপর সাবসিকুয়েন্টলি আরেকটা ইনফরমেশন আসে, আলু মিয়া বলে একজন, বাড়ি ওয়েস্ট লক্ষ্মীবিল, ওখানেও ওই ব্যক্তি শেয়ার করেছিল same derogatory statement বা মানে ইউনিয়ন হোম মিনিস্টারের বিরুদ্ধে। তো যার জন্য আমরা এই কেসটার মধ্যে, 34 নাম্বার কেসের মধ্যে ওনাকেও বুক করি। Aboni yagulo Alu Mia ni mungwi Bishalgarh thana o khlaijakha FIR. Paithago tangsal horo bono arrest khlaimani yagulo kwraksalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi chibuni kokthum chini khorang.